Fakta telinga keledai yang tidak kalian ketahui. Keledai liar sebagian besar berkeliaran di wilayah Gersan di Afrika dan Asia. Telinga keledai membantu meningkatkan indera pendengarannya. Mereka bisa mendengar panggilan rekan sekawanan dan bahkan pemangsa dari jarak bermil-mil jauhnya. Telinga itu juga memiliki fungsi lain, yaitu membantu mendinginkan suhu tubuh keledai. Area permukaan telinganya yang lebar sebagai sarana bagi mereka untuk mengeluarkan panas internalnya dengan sangat cepat agar tetap dingin di lingkungan gurun yang panas, dilansir Treehawker.